smartwatch, ajmo unboxing, review smartwatcha. Krenimo. Ok, na početku, je meni malo glas otišao, ali možda čujete da imamo novi mikrofon. Uzeli smo tak starov shotgun mic, tako da treba bi sad biti bolji zvuk na videima, a ne pozadinsko kihanje i zvonjenje mobitela. Vidit ćemo sad nakon ovog videa. Onda, bez odugovlačenja. Imam ispred sebe Minitov smartwatch. Minit je nekakva naša mala firma, mislim, zemlja podrijetla je Kina, ali kak ti se fore da su naši. Dobro, ajmo vidjeti kaj imamo unutra od njega. Kutijica, slide, sviđa mi se ova crna kutijica. Otvorimo i sve se raspadne, zato sam na lopaku krenuo. Vnutri imamo smartwatch. Logično. Koji čak ima baterije. Opa, Minit, to ti je plus. Sad ću mi napraviti kratak review. Unutra u kutiji niš previše. Sve se raspada. Upute, USB kabel za punjenje. Ajmo vidjeti kaj ima. Sat je dosta dobro izgleda, dosta stylish. Za vas kaj pazite na modu. Sat je dosta stylish. Ima kamericu na sebi, 0,3 megapiksela, može snimat slikat. Sad, kaj ti očekuješ od 0,3 megapiksela od 10 godina u prošlosti, pogledaj si tad kamere na mobitelima, baš vidjet kaj ti je 0,3 megapiksela za vas mlađe gledatelje, kaj ne znate za to. Uglavnom, sa strane ima, ja ne moram otvorit, utor, 3 micro USB za punjenje, iznad toga je tipka za upaliti i ugasit, standby i do toga je kamera. Sa druge strane ima zvučnik, mikrofon, znači može se služiti ko Bluetooth slušalica. Još jedna stvar dobra kod ovog smartwatcha je to kaj u njega ide SIM utor. Bože, ima SIM utor, znači može ići SIM kartica u njega i može ići microSD kartica u njega do 32 GB, što znači ono, buraz. Znači ovo možeš koristiti kao mobitel, ne treba ti mobitel, to kad ideš nekam van da ga ne zgubiš, ako zgubiš mobitel, ako ovo zgubiš, dobro, opet je au. Mislim, ne možeš ga zgubiti ako ti je na ruci. Da vidimo kaj još ima. 300 mAh baterija, kapacitivni zaslon osjetljiv na dodir, normalno ne bi bio smartwatch. 16 MB rama, 8 MB roma, proširivo karticom do 32 GB. Dobro. Bluetooth, naravno spaja se na Bluetooth 3.0, kamera 0,3 megapiksela, ugrađen mikrofon, zvučnik, to sam rekao, dimenzije ste vidjeli, uglavnom funkcije na njemu, nema kaj nema. Znači ima ovako sat s alarmom, reprodukcija glazbe, anti-lost funkcija, smart relay funkcija, snimanje fotografija, snimanje videa, snimanje zvuka, video snimanje, to sam rekao, dobro. Telefoniranje prek njega, pregledavanje SMS poruka, slanje SMS poruka, pregled poziva, to sam valjda isto već rekao. Ima pedometar, monitor praćenja spavanja, znači kak spavaš, tak ti prati. Za vas koji imate kak ti laki san, pa ti to može, to dosta znači ljudima koji imaju lagan san. Ima kalkulator na sebi, šalje notificatione sa mobitela od Whatsapp, Facebook, Gmail, Yahoo, Twitter, Google, poruke, sve živo kaj god imaš, znači evo, ako imate sad, ako ste subscribani na nas, što onda, dajte se subscribe tu dole ili sa strane, ne znam, zgubljen sam. Uglavnom subscribe-ajte se na kanal, tako da može doći i označite ono, pratim, tako da može vam doći notification kad mi stavimo novi video i kad radim budalu od sebe. Uglavnom da, ajmo sad na ovu vuricu. Vurica, kak vidite, na touch. I zakaj sad ne reagiraš? A evo ga, ima znači poruke, povijest poziva i sad tu ima pun aplikacija. Puno aplikacija. Da imamo kalendar, kalkulator, profili, file manager, audio player, radio, kamera, video rekorder, pregledavanje slika, video player, sound recorder, znači za snimanje zvuka, nema mi se gasit na videu, browser, sim toolkit, dialer, messaging, znači poruke, zvanje, notificationi, evo ga opet,
povijest poziva, phonebook ili ti ponaški... Zatrakirao sam, zablokirao. Telefonski imenik, tak je, hvala svima koji su vikali. Bluetooth, dialer, remote capture, znači staviš negdje mobitel, ideš se slikat s mobitelom, tapneš na satu i on te slika. Anti-lost, postavke, pedometar, sleep monitor, sve kaj sam rekao uglavnom i baterija dosta dugo drži, ja ga nosim, ima već jedno 3-4 dana, isprobavam ga. Baterija mi drži cijeli dan bez problema, a opće ne vuče puno baterije od mobitela. Znači na kraju dana mi mobitel zna imat 20, možda 15%, što ako je cijeli dan spojen na ovo i cijeli dan mu radi Bluetooth i internet, to je fakat dobra stvar. Uglavnom da neću više odugovlačit, stavit ću link za ovaj smartwatch u description, pa si ga odite pogledati ako planirate neki budget smartwatch, da nije preskup, da nije prejeftin, da ima normalne funkcije, a ne da ti piše broj ko te zove, jer ti to apsolutno ništa ne znači. Onda stavit ću link, ima ga stvarno kod nas po svuku, od Tisak Medije do Emecete do Elipsa, apsolutno svugdje ih ima, znači da, hvala vam na gledanju, vidimo se sljedeći put.